Berna phaijak kisa bai rok, mo hwnkhe ani kami amchai. Tini to jotono kisa beralaio. Hwnkhe chwngbo jora maya ba. Hwnkhe tini kisa berna phaikha. Logio tongo ani life partner naisik de ngo. Yang siri. Yang siri. Tamo yang thangsa. Kebo kwrwi jaga khe charo nango. Bui ho ho khe arphano naiya. Bo khe ICR jaklaio. Hai side khe do, lon. Cholo. Nanai. Or se pik nana pabo tei tau. Mai tono. O mai ni godown simo. Oro kaisa pik nana pabo. Bachari, bachari, kangkha bachari. Cholo. Nakharo. Na thik tongde, thik tongde. Saimaya tang bon photo bo nai. Thik tongde. Khata. Khata. Oro bethai phungdi ko. Kya baat, yan siri. Yan siri hai. Thotok bora sakde. Thotok. Kaphak da. Chwng agi school, college o classmate o porilaimani. Ani moini bwsla, ani slai 1 year no okra. Hai phano tabuk hwnkhe samung bo belai kheno besto. Bo belai kheno samung khaio. Bo malai belai jora maya ang bo program thango. Bo bo bini samung twi besto. Tini chwng kisa jora mankha bo bai, ani moini bwsla bai buinani. Bai rok norok comment khaidi, support khaidi, tang himale norokni hamjakma tong bagwi twrwk twrwk ani o channel bo grow tongo. Hwnkhe norokno phunuknai tini chwng tei borok bai. Hai nok jotono lamsogo tini kwtal kaisa, chini gram bisingo, hai khe chini para bisingo, para amchai gana no Ayushman Bharat, Ayushman dangmo, tangmo? Ayushman hwnwi kaisa picnic chajak thai, hai khe bono kaisa park hinwi mano, chikon kaisa park. Khe mo just opening khaidok se, oro tabuk mo swnam se. Khe phaijak tini naidi, jotono chwng dol khe phailaijak. Ani logi song phaijak, tei ani bachwi song, mwnai song, joto phaijak. Tei naikhe bwswk area tor, khe norok nai tongdi, ang nono phunuknai. Ayushman mo nini thai hingkha khe Nepal bosti, baksa borok sini glak. Tamo? Somboram. Somboram hwnkhe baksa bo siniya. Main bini kisa gana gini tamo sanai. Nepal bosti, Greenland School, hai khe nini headquarter CRP camp tongo o gana o. Norok a gana phai mano, nai mano. Mo kwtal, naidi belai thai kotorma. Ani ukologo tongo kwbangma. Chini all fauj phai sokphaijak. Ei, mo waterfall khainai, o mane kotha swimming pool. Oh. Tabuk green hub thanglai sinai. Green hub kisa beralai sinai. Green hub ni yagulo chwng nogo thanglai sinai. Hwnkhe norokno naitong bagwi hainai belai hambai. Yapharo. Urkhe u jaga khe kotha na, u jaga khe ko mane picnic ya usung na bo. Nini rwchapjaknai jaga rok se. Iyaro. O jaga. Ani mobile o chaliya. Naithokno. Hwnkhe mo. Oh! Boss, bising bwswk bwswk thana bo. Belai thai naithok mo bo, tao. Picnic ni jora rogo phainai, berainai muchungnai rok phai berai mano. Tamo oro khe tamo? Room tongo, oro bisingo room kaisa kaisa. O, guha bisingo room? Naidi bai rok bisingo room tongo, phunukgo nukna. Cholo, underground. Ta naithok jaga. O, bisingo nok mo? Wah, saka. Bai rok omo bisingo se nok, phataro hwnkhe khum rok kaijak. Ang nono phatarni different wngkha. Mo unukuti o se nuk laphano unukuti o. Chwng taisuro bising hapkha. Mo hwnkhe phataro hwnkhe nini khum rok kaijak. Eng hwnkhe bisingo guha hai swnamjak. Ang nono teisa phunukgo bai rok norokno. Oh. Mo ya, mane oro tamo kuno ekta room ta na? Eba room ta. Haya, haya. Personal room tamo, personal room ta. Tamo. Nwng khe nayok ta? Bo khe Amir Khan wngjak. Amir Khan ya, Amir Khan. Amir Khan. Amir Khan. Amir Khan hwnkhe ba khanai bo khe le. Amir Khan nini bahai Dangal film rok aswk hit wngkha. Bini video recording se khaijong le. Bo khe ani mamani bwsla Rajiv Debbarma. Hwnkhe bo khe bini logi song. Tei yang tondor sinna bono. Bini mung sanangliya. Abo ani logi song tei masa. Norok to aswk jotoi na naikhna. Tabuk next episode ani next vlog o norok jotono haino hai continue naibai koinai. Tini aswk sinai jotono.